On va vous conter une vraie histoire rapport au Grand Mont-Saint-Hilaire. On va vous conter une vraie histoire rapport au Grand Mont-Saint-Hilaire. Il cache un lac tellement profond qu'on a même qu'il n'a pas de fond. Il cache un lac tellement profond qu'on a dit même qu'il n'a pas de fond. Il cache un lac tellement profond qu'on a dit même qu'il n'a pas de fond. De la surface au fond des eaux, on y monte de grands bateaux. De l'Écosse au lac Champlain, y a des images mais on voit rien. Pendant que les crédules font la file, d'autres sirotent leur boisson d'avril. De la surface au fond des eaux, on y monte de grands bateaux. De la surface au fond des eaux, on y monte de grands bateaux. Le monde secret des extraterrestres, ainsi que passage au Loch Ness. Le monde secret des intraterrestres, ainsi que passage au Loch Ness. Le monde secret des extraterrestres, ainsi que passage au Loch Ness. Partout le